US ता टारगेट तौरक्लबदे US forces na khut thanaba sem sare Iran gi proxy militant group sing yauksilakuna Israel amasung Hamas ki lan asi pakthok chawthorokani haina United States na singnai lan asina maram oiduna American sing da natraga American lan mi sing da target tauroklabade US na khut thanaba sem sari haina US ki State Department ki Secretary Anthony Blinken amasung Defense Secretary Lloyd Austin na phongdokre khut thokna bai basi aikoi gi apamba natte aikoi na thiri basi madu natte lan pakthok chawthorok basi aikoi na pamde aikoi gi personnel natraga aikoi gi forces ta attack torok pai basi uba pamde adubu madum toroklabade aikoi na khut thanaba sem sari haina Blinken na haikhe mahaki wafam siga manaba mawongda Defense Secretary Austin nasu Middle East da US ki micham amasung lan mising de attack to bagi chang yamna hengalakpagi mataw ama ure masida US na masa ngak thokchana bagi haklei amasung matik sabe action lokhatpada ningjing mangjing na ba tawroi haina phongdokhe US ki top ranking official sing na warning tawrokli base Iraq amasung Syria da US military da target tawduna drone amasung missile attack to bagi chang yamna hengalakhraba matungda ne US na ngahan Iraq ta leiba makhoi ge embassy gi non essential staff sing Iraq thadokna basu laukthokre Israel amasung Hamas ki lan asida Iran ki proxy militant group sing su lan da yamna yawning ba maram na US ki base sing de attack to bagi thabak yamna hengalak le